Witajcie albo szczęść Boże wszystkim tym, co to dzisiaj oglądają i mają cierpliwość kuchnąć na te łosparówki, jakie ja wam tutaj dzisiaj chcę zrobić. A chcę wam zrobić jedna rzecz, powiedzieć tak w skrócie, skąd się Śląsk wziął w Europie i czym tak był jest, a można jeszcze i będzie. Robię to wszystko z kuli tego, bo był na takiej wycieczce przewodnik padał, że Czechy podpieprzyli Śląsk w Polsce. Ten przewodnik chyba nie bardzo wiedział, co to jest Śląsk, jaka jest historia. Historia Śląska się zaczęła taką nowożytną, jako kraina, jako ten, razem z Wielkimi Morawami. Wielkie Morawy zostały ochrzczone w 831 roku i wraz z nimi zostały ochrzczone ziemie jej podległe Wielkim Morawom, czyli Czechy, Śląsk, kącek Małopolski, który należał do Czechów, do Wielkich Moraw. Nie? I zostaliśmy ochrzczeni w obrządku wschodnim, takim jak Cyryl i Metody. I mieliśmy Biblię w języku słowiańskim, spisane cyrylicą. Co się potem odbiło na tym, że Hus żądał, aby na terenie Czech był język czeski jako język odprawianych nabożeństw, co się skończyło do niego źle, bo go spolili na stosie, a skończyło się też do Europy i do Czech wielką hają. Co prawda niektórzy go dają ja, ale Dąbrówka przyniosła w posagu Mieszkowi I Śląsk. No tyć ja, do tego nie przecza, ale to nie Polsce i no Mieszkowi I. W tamtych czasach, tak richtig aż do powstania Rzeczypospolitej, to, a w Niemcach dużych, w Rzeszy Niemieckiej, wszystkie księstwa, landy to były oparte o własność. Właściciel danego terenu mógł z tym terenem sobie zrobić co chciał. Jak miał krzywousty wielki obszar, to się go mógł podzielić wobec swoich synów, bo taką było prawo wywodzące się z Rzymu, dziedziczenia. I tak to się wszystko robiło w całej Europie. Przecież tych jedyną taką spójnością albo taką czapą nad tym to było Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego, czyli tak zwaną Rzesza Niemiecką. W skład Rzeszy Niemieckiej wchodziła Czechy, wchodziły powiedzmy sobie Śląsk, no i część Polski, która tam tego chciała, bo to Małopolska, Wielkopolska, Mazowsze. Musicie pamiętać, że Mazowsze jako ostatni land został przyłączony do Królestwa Polskiego. Na mocy umów rodowych, bo dziedziczyć terenu nie mogła kobieta, no dziedziczył teren po chłopie. Teraz pamiętajcie się, że żaden nie podpieprzył Śląska Polsce, bo trzeba pamiętać, że przemysł z Przemyślinu Wacław II w 1300 Przemyśl, czyli król Czech, był też królem Polski. O tym nie uczą w szkołach, bo po co? Nie uczą o tym, że wcześniej jeszcze państwo Henryków, które głównie było oparte o Śląsk, stolicą jego był Breslau, Wrocław, jak to woli, a peryferyjnym miastem był Kraków. O tym też się mało co, owszem, tam
coś tam na tego, ale nie podkreślają tego rektory we szkołach. No a teraz trzeba jeszcze powiedzieć, skąd się wzięli Ślązoki na tym Śląsku. No zawsze byli Ślązoki, kiedy tu mieszkali, byli to Słowianie, nie Poloki, Słowianie, Ślężanie i jeszcze parę innych tam tych. No ale trzeba pamiętać, że wojny husyckie, wojna 30-letnia doprowadziła do tego, że w niektórych rejonach, no a wojna 30-letnia możecie nie pamiętać, ale wojna 30-letnia wybuchła w 1618 i trwała ponad 30 lat. W całej Europie, za wyjątkiem Polska się w to nie mieszała, Rzeczpospolita Polska się w to nie mieszała, choć posłała na pomoc, znaczy zgodziła się na wynajęcie przez Habsburgów Lisowczyków, którzy jak wleźli w Mysłowicach na teren Śląska, to rżli, polili i mordowali wszystko, co napotkali na drodze, aż do Raciborza. Bo tak tam szli na pomoc cesarzowi przeciwko tym, którzy nie chcieli mieć władzy Habsburgów na Śląsku. Były to wojny religijne w innych terenach, takich jak Legnica pod Wrocławiem, w Nysie i tak dalej, po polskim części tych książąt, znaczy tam polscy książęta wyszli. Były takie ubytki ludności, że sięgały nawet 70%. Tylko pamiętajcie się, gospodarka wtedy nie polegała na tym, żeby zająć teren, na tym terenie nikogo nie było, bo na Psico mi wielki plac, a tam nie mógł to robić. Bez to książęta dawały wszystkim, którzy chcieli i przyszli mieszkać u nich, wielkie przywileje, czasowe zwolnienia od podatków. Zresztą tak samo na Ukrainie. Na Ukrainie też panowie polscy, że tak powiem, czy panowie ruscy, czy tak powiem kniaziowie, dawali długie czasy na zagospodarowanie się, po 10-20 lat, bo chcieli mieć jak najwięcej ludzi, bo jak więcej ludzi, to więcej podatki. Teraz czemu Śląsk nie chciał być powiedzmy się tam z Łokietkiem i z Kazimierzem zwanym Wielkim? Bo akurat te dwa piasty to byli największe hapisie, którzy spowodowali największą w tym czasie inflacja na swoich terenach. Do tego stopnia, że jak ktoś nie chciał przyjmować pieniędzy Kazimierza Łokietkiewicza, to mógł się liczyć z tym, że zostanie skazany na śmierć. A oni durino fałszowali te pieniądze i chcieli się nachapić. No, że go Poloki nazywają Wielkim, no to już jest sprawa Polski, bo ja tak nie uważam, że ktoś, kto wywołuje olbrzymią inflację na swoim terenie, doprowadza do biedy, to nie jest dobry władca. To, że tam wybuduje jakieś budowle, jakieś ząbki czy coś, to nie znaczy, że jest dobrym władcą. Trzeba padać, że tego Kazimierza tam praktycznie żaden nie chciał być z nim w komitywie. No, historia potoczyła się jeszcze inaczej, bo trzeba powiedzieć o czasach, kiedy nasz princ Opolczyk współpracował ze królem polskim i madziarskim i był zarządcą Rusi Kijowskiej, który do dziś nosi jego farby i no obrócone na drugą stronę. To trzeba pamiętać jeszcze o tym, że ludność, która przyjeżdżała na Śląsk, to czym bardziej była oddalona od wschodu, to tym więcej było ludzi ze zachodu, a czym więcej ludzi było na wschód, no to więcej ludzi przyłaziło ze wschodu. Także trzeba powiedzieć, że też trochę Polaków, Słowaków i Czechów na Śląsk też trafili. I ten Miszong stworzył naród śląski, bo tak to trzeba powiedzieć. Bo nawet Hauptmann Adolfowi Hitlerowi umiał padać w oczy, jak ten stworzył Ein Reich, ein Volk, ein Führer, czyli zlikwidował landy w Niemcach, to mu padał niedumny, że siebie może nazywać Ślązokiem,
a nie musi Niemcem. No, Hitler mu nie mógł nic zrobić, bo to była ikona kultury niemieckiej. Noblista, nasz rodak. Zresztą tych noblistów Śląsk wydał więcej, bo około 14, a można i jeszcze, tam jeden jeszcze się jakaś tam chyba Pynto, co nie był związany, znaczy co jest Ślązokiem urodzonym, ale już nie na Uniwersytecie Wrocławskim nie był. Także ten Miszok dał dobry owoc. Co prawda na krwi Ślązoków, którzy zostali mordowani przez wojnę 30-letnią, przez wojny śląskie tak zwane, kiedy Fryderyk Wielki najechał Śląsk, bo trzeba powiedzieć, że Śląsk jak psu Buda należy się do korony Wacławowej. Możecie sobie to poczytać w Wikipedii, o czym ja tu godą, o datach, o ludziach i tak dalej, bo tam jest dość fast complication. Dokonał zaboru, i to prawdziwego zaboru, Śląska pod panowanie Prus. Co prawda już wtedy wielka część ludności głównie używała języków germańskich. No i większość znała germański, znaczy niemiecki język, taki jaki Luther zrobił, bo byli ewangelikami w dużej części. Teraz trzeba powiedzieć jeszcze jedno, że Niemcy popełnili, znaczy Prusy, tak richtig, popełnili wielki błąd w stosunku do słowiańskiej części Ślązoków, tych, którzy używali doma swojego śląskiego języka. Bo powiedzieli tak, nie wolno w kościołach jako języka konfesyjnego używać czeskiego. Bo wiedzieli, że tak richtig Śląsk należy się być w jednym państwie ze Czechami. Bez to nakazali, że ma być to język polski. A że część Śląska podlegała pod biskupstwo krakowskie, to chętnie, to zaszłości historyczne, to co ja powiedział, że kiedyś Kraków był miastem peryferyjnym Śląska, to chętnie tu posyłali księży, którzy mieli polonizować. No i którzy do dzisiaj polonizują Ślązoków. Mam nadzieję, że Ślązoki się nie dadzą, że Ślązoki nadal będą Ślązokami, a nie żadnymi Polokami, czy Niemcami, czy jeszcze kimś innym. Bo można być i Czechem, i Ślązokiem, bo idzie być Niemcem i Ślązokiem, ale też idzie być Ślązokiem. I zdaje mi się, że za niedługo takich będzie najwięcej, choć teraz liczę na to, że coraz to więcej Polaków mieszkających na Śląsku, którzy się urodzili na Śląsku, którzy są w trzecim pokoleniu, a teraz już się rodzi czwarte pokolenie ludzi na Śląsku z Polski, którzy przyszli, albo z Litwy, albo z Białorusi, albo z Ukrainy. Polacy będą chcieli być Ślązokami. Tak, że jak Polska dalej będzie prowadziła taką politykę, jak prowadzi teraz na Śląsku, to na Śląsku wtedy będą mieszkali Ślązoki. Bo żaden nie będzie się chciał przyznać do tego, że jest Polakiem. A jak Niemcy będą prowadzili taką politykę, jak prowadzą, to żaden nie będzie chciał być Niemcem i no Ślązokiem. I no, że jeszcze jedna rzecz, że my wszyscy z kuli tego, że przez te poraset lat kultura nasza się opierała o języki germańskie, powinni znać niemiecki. I to, co Polska robi, że ograniczą możliwości kształcenia naszych bajtli w języku niemieckim, to jest dalsza część tragedii śląskiej. No i to by było na tyle. Ostańcie do juzaś z pomboczkiem. Oby wam się darzyło, tak jak się darzy mnie.